Nelson Pierre na palabra djaweps 31 di òktober. Ta un palabra mi por usa pa sintetisá e aktitut, e forma, e komportashon pa ku gobernashon di señor Minister Silvani. E no tin lógika pa un ser humano normal. E tin un base sólido kaminda bo ta bisa e ta aktua na eer en geweten, ku e ta aktua ku étika i moral i ku e ta goberná basá riba interes general, interes komun di pais. Mas aun si e ta minister di finansas, e ta e minister mayó den gobièrnu, esun ku ta sinta riba e kaha di plaka, esun ku tin ku perkurá pa pagonan, kobro di belasting i un maneho transparente. Despues ku el a eksonerá Esnan ku ta debe belasting di 2017 bai atras, awor e ta disidí ku e ta bai pone preshon pa esnan ku tin pagonan atrasá. Preshon, menasa di beslag, asta menasa ku si nan no paga ta sera nan negoshi. Imaginá bo, sera nan negoshi, pone preshon enorme riba nan pasobra nan ta tras den pago di loonbelasting. El a bisa ku el a koordiná ku SBB tambe pa pone preshon riba esnan ku debe i e ta menasá nan. E ta menasá nan. E ta menasá komersio, e ta menasá siudadanonan ku e ta kuminsá pone beslag, e ta kuminsá pone preshon. E mesun minister ku a eksonerá 3000 miyon di kobro di belasting na esnan ku tabata debe. Hopi grupo finansiero, komersiante, amigunan di dje di partido haña pordon pa nan piká di no a paga belasting. Asta esnan ku ta den korte, ku hues tabata atendé ku nan pa nan paga nan belasting, el a eksonerá nan. Gewoon asina. Awor ku kos ta pèrta p'e, ku CFT ta traha rapòrt, ku si den su presupuesto di 22 ku 23 ta tin défisit, es desir el a manipulá ku sifra, el a gaña komunidat, el a gaña parlamento. Awor e mesun mucha hòmber aki ta bin pone preshon riba sektor privá i siudadania ku menasa. Promé bia mi ta mira ku ta saka un komunikado menasando hende. Pasobra tur menasa ta mi ta kibra bo negoshi, mi ta pone beslag riba bo, bo taña te desèmber. Anto el a bisa ku desèmber e ta prosedé fuertemente kontra nan. El a bisa asta ku e preshon ku el a pone a oumentá entrada den kaha di gobièrnu. Nos no ta mira ningun sifra, nos no ta mira ningun detaye, nos no ta mira ningun relato kon e kos ta bai. E ta hasié ora ta kumbinié pa su populismo. E ta un berdadero enfermo mental. Ademas di ta homosexual ku ta su derechi hasi ku su kushina kike ke, su ta sin stima riba djebe, ku su kushina kike ke, en por ta kere si ke ta saka porkeria fo'i su kushina benta riba komunidat. No por. Anto e primer minister no ta bis'é nada, hende tin miedu di dje, sektor finansiero ta keda ketu pasobra sektor finansiero, sektor bankario mester ta konsiente òf sa bon bon ku kalke maneho finansiero robes ta afektá nan tambe tòg. Ku e manera ku e ta atendé asuntunan ta afektá finansas públiko, ta afektá moral, ta afektá mundu finansiero, ta afektá henter nos pais. Anto no tin un alma den sektor privá ku ta sali bis'é nada. Ni sikiera un komunikado hala su atenshon. Dikon? Pasobra tur a wòrdu benefisiá tòg ku eksonerashon di debe. Sierto bankonan a eksonerashon, tur banko a eksonerashon. Di debenan di belasting ku nan ta tin. Imaginá bo, bankonan ku mi duna ehèmpel tabata tin belasting atrasá di 2017 bai atras. Bankonan, e mesun bankonan ku ta kobra abo interes ora bo kai atras ku pago di bo debe, e mesun bankonan ku ta pone beslag riba bo i bende bo kas. Pone beslag riba bo auto, kita bo auto, bende e mesun banconan ei cu ta obtene ganashi door di fia bo cen, pasobra nan ta gana placa fiando cen na ciudadania y sector priva, nan mes ta tin debe. Ta un cos increibel, increibel. Pero ta pordona nan, pero no ta pordona abo cu debe. Ku tin debe atrasá pa pago di hipotek ku outo òf òf kas òf komo ke yam'é sèn ku bo fia. Pero nan si ta wòrdu eksonerá. Dikon nan no ta bisa nos ta bereken dor un rato aki? Nos no ta pone preshon riba e nan ku nos debe pasobra nos ta nos tambe no tin e moralidat sufisiente di a paga na ora nos debenan di 2017 pa atras. Empresanan ku ta oumentá preis, spekulá ku preis, hopi di nan ta meña miñones di eksonerashon. Empresanan ku a maltratá trahadó, ku a via leinan laboral, pasobra tin inspekshon, tin kontròl, tambe wòrdu favoresé. Osea mala fide. Mala paga ta wòrdu benefisiá, anto esun ku ta paga na ora un taña un prevenda, un taña un regalo na bo de papia, ounke esei no mester ta, pero ban drenta den e ilógikaheid di Silvani. Nan no, nan ta wòrdu pone un banda. Keme e bon pagadó ta wòrdu kastigá i e mal pagadó ta wòrdu honrá. Esei ta e maneho di señor Silvani. E no tin kunes ku niun hende. Kiko kritik'é ta bent'é riba gobièrnu anterior, awor ta riba Partido Nashonal a ta ku e bent'é, awor a bai sinta den rueda di prensa ku a kolèkta riba ku Pasku. E tambe ta envolví pasobra tende te ta minister di asuntunan sosial pasobra e e figura di un tal Veulen mi sabe ta ken ma lesa yen kos di dje den korant mi ta respet'é mi sa ta ken e ta pero si lokual korant ta bisa i plataformanan di Facebook ta bisa ta bèrdat i ora nos ta lof e kas dor ke no asumí Ainda e rol di minister pasobra mi sa ke el a pasa screening of froki di e turmenta esei ta nan asuntu di camp ku MFK ta Silvani ta minister di SOE Silvani ta minister di salud wak e kaos ku tin den salud wak e problemanan ku tin anto upon that encima de eso e ta regala hendenan ta traha na hospital un bonus toch. E empleadonan públiko ta haña bonus, por tanto ta haña bonus un chipi chipi tòg. Ken mas ta haña bonus? E ta riba populismo e ta, hapto un desastre, en tin transparensia, CFT ta apuntá bisa ku su maneho no ta esun ku pais mester di dje i ta meresé. Kontraloria ta bis'é, ser ta bis'é, e ta keda gewon hasi lokual e ke. Parlamento drumí. Su coleganan di partido den parlamento ta schuif cos. No. Cuente perdona debe, que la viola regla, ta Ministerio Público no determina. Nan ta schuif nan responsabilidad mand'é pa Ministerio Público. Awor mi ta puntra mi mes, no tin un alma den nos comunidad? No papia di politiconan, paso oposicion haci pregunta, a bin reunion, e no ta contesta, e ta engaña. Sindicatonan tin nan ta bisa, Camara di Comercio, VBC, Asociacion Bancario, nan ta bisa nada? Nan tambe ta cómplice dje caos cu tin den maneho financiero, dje populismo e homosexualisacion di finanzas público. Nan ta eens cu esey? Un tin un alma di nan cu por sali bisa algo? Of nan wordo favorece? Of nan ta cobarde, nan tin miedo? Ta con un pais cu ta pretendé di ta decente por funciona asniki, por desaroyá asniki, por acciona asniki? Unda nos ke yega cu nos pais? 3 aña i mei e personahe aki, minister di Finansa, ta kometendo fupa, tras di fupa, engañá, manipulá, schuif kosnan, saka komunikado, usa Facebook ku su fanatikada, un minister di Finansa. I tin man di señor Pik Pisas, lider di MFK i promé minister di dje. Pik Pisas di ta André ku number 2 riba lista di MFK. Ta na asuntu, pero pa bo tin un idea kon bon señor Pisas ta, di kon ta bon. E ta un bon. Òf e ta namorá di dje. Ta namorá, so importante dje, ku ta pone number 2, toch? Paso e mes a sali bisa ku no ta di akuerdo ku matrimonio di mesun sekso, tin un homoseksual den gobièrnu. Den forte ku tres kartera. E úniko homoseksual ku ta kana ku tres kartera. Ta rushi boka ku lipstick le tin, òf puiru pa kara. Anto ta ropa interior e tin den tres kartera nei. Ha? E tin peluka den kartera nei. Por ta sigui tin bai ku mucho amo. No por sigui mas tolerá, no por sigui mas aseptá vagabunderia aki den nos pais. Ami no ta aseptá. I lo mi keda riba dje. Lo mi keda riba dje. Su lider, su promé minister, tin man riba dje. Su promé minister protehé. Mi no sa si Charles Cooper tambe ta protehé. Mi no sa ku Charles Cooper tambe por desviá. Esei mi ta kere mas ya, Charles Cooper ta soldá i kaya, ta traha, e ta move, lanta mi ta tremban bes su kona ku su populismo. Enta den mundu mi ta kere anto. So mi kuminsá duda bo. Señor Gibi Durant tambe ta den mundu. Ta kiko ta pasando? Na MFK a kai un tour di homoseksualisashon, al menos tolerá homoseksual. Bo por ta homoseksual ku bo ke. Ta bo eskoho, pero bo tin ku komportá bo mes komo hòmber di estado, komo hòmber di gobièrnu. Un parlamentario por ta homoseksual, pakiko no? Ta su asuntu, pero tin ku komportá su mes, respetando komunidat, respetando balor, respetando prinsipio. Ademas, ku señor Silvani no ta respetá nada, e ta un maneho, un maneho desastroso. Un maneho ku realmente ta laga hopi di deseá. Ta ki mas tin ku hasi? SER a bisa, Raad van Advies a bisa, Rekenkamer a bisa, CFT a bisa, oposishon a bisa. Ei awor pa oposishon reuní. Meskos ku tin koalishon, oposishon reuní i kuminsá mobilisá. Pasó djaki pa 21 di mart, hopi kos mucho ku por daño na dje. Kabes di daño. Ora e próksimo gobièrnu sinta, ta un desaster en general. Den RDK. Den otro instansia, Konte Campo Alegre, desishon na bes, Lagun, manipulashon ku sifra, ta un kaos e próksimo gobièrnu bin. Anto, mester kuminsá traha pa evitá e desaster nashonal di finansa públiko, ku ya ta un realidat kaba. Silvani ta kompletamente malu. Esun ku ta bati man ta mas malu ku ne. Òf ta hopi bobo idiota bo mester ta. Pa bo ta bati man. Hende deskisiá, paranoid, eskisofréniko, yen strès ku depreshon, enfermedat ku tin, tin den sikologia, den siensia di kondukta, mi ta kere, no wòrdu deskribí. Ta sali, tin ku sali fo'i na bai un sentro sikiátriko. Ta úniko manera. Paso si hasi un tèst sikológiko di sikiátriko, lo determiná ku e tin tur kos bon. Bon, tur kos, basta kos, tin un par di kos ku no ta funshoná. Bon, e mester bai un rehabilitashon, mi no sa kiko tin ku hasi, ta su asuntu. Pero komo pais, nos no por tolerá, aseptá e manera ku señor Silvani ta deal ku nos pais, ku finansa públiko. Atenshon, esnan ku tin moral ainda den nos pais. Esnan ku tin prinsipio. Reuní, mobilisá, protestá, hala atenshon di komunidat i promé minister ku ta hefe di Silvani, ku nos no por tolerá e vagabunderia ku ta pone preshon. Den pitu, Riba esnan ku tin debe atrasá. Ke men, nan si tin ku sufri e konsekuensianan di e lokura di Silvani. Klaro ku tin ku kobra nan, pero ban rustig no. Bo tin ku kobra nan, bo no di menasá nan den prensa, bo ta papia ku nan, bo ta manda karta pa nan, bo santa sinta, ata bo eksonerá 3000 miyon florin. Sinta ku nan trankil, no menasá nan, bo ta baha produktividat, bo ta pone nan bai tras strukturanan pa nan no paga. Klaro ku nan ta tras, ekonomia ta bai malu, te último aña ekonomia krese. Bo ta pone preshon riba mikroempresa, mediano empresa, na kareda nan ta, bo ta menasá ku bo ta sera nan negoshi, bende nan propiedatnan, bo ta hopi abusador, Silvani. Ademas di un homoseksual shushi, bo ta un gran abusador. Ami no ke sa mes di bo, pero mi ta keda riba bo. Mi ta bai kumpra un heri kayente, un hero kayente kaba pa mi sigui strika bo pañanan den publisidat. Paso ta dimas ku bo, bo ta un abusador, esei bo ta, Silvani, bo ta un abusador. Akademia Generashon Nobo, inteligensia i sabiduria den un. Nos ta e plataforma akadémiko ideal pa enseñansa, edukashon, formashon, kapasitashon, profeshonalismo, kursonan di formashon, seminario, debate, masterclass i entrevistanan den e búskeda permanente di konosementu den tur e áreanan di e prosesonan humano tantu filosófiko komo sientífiko, ku ophetivo pa generashon di un pensamentu global akorde ku eksigensianan di nos sosiedatnan moderno den nan demandanan konstante pa kambio. Nos ekipo di spesialistanan den ekonomia, finansas, polítika, kultura, lei, maneho, gerensia, merkadeo, geopolítika i riba tur área di pensamentu lo perkurá pa kompartí, forma i kapasitá tur nos abonadonan pa entre otro atraves di charlanan, presentashonnan i masterclass. Interkambio i debate ku tur esnan envolví ta e base pedagógiko demokratiko di e spiritu ku ta envolvé nos den e nesesidat pa promové un generashon nobo, kapas, konsiente i konsekuente pa ku progreso. Generashon Nobo ta kontinuá ku su proyekto i nos ta anunsiá pa suskripshon bo por aboná pa 75 florin pa luna pa un mínimo di tres luna pa medio di standing order. Òf afiliá, aboná pagando tres luna adelantá pa un package di tres luna pa 225 florin pa bo avansá pa medio di nos presentashonnan i aportá ku bo eksperensia. Komuniká ku nos via WhatsApp 57 322 529 9852 òf komuniká ku nos na www.generacionnobo.academy. Tur djasabra, 11 or di meinta ora Kòrsou, Rubi, Boneiru i 5 or di atardi ora Hulanda, un ora i mei, Akademia Generashon Nobo on on bibi direkto riba kanal di YouTube Akademia Generashon Nobo. No pèrdè oportunidat pa huntu ku nos nos siña for di otro i kompartí eksperensia. Huntu nos lo enfrentá e reto di awe, mañan i futuro. Akademia Generashon Nobo, inteligensia i sabiduria den un.